Hyang Kala ngaturang sembah pangubakti. Alaning irika matur Ida Hyang Betara Kala. Inggih, mamitan lugra, mamitan lugra titiang aji. Titiang mangkin. Wantah jema daging pisan, manut sakadi pitakén Palungguh Ratu katiba ring pasikian titiang, indik sapetekan titiang rahinané sané mangkin aji. Yén kamanah antuk titiang, niki rahina sané kalintang luih mautama. Nika ké sané mawinan metu manah titiang, mangdana mrasidayang rauh tangkil majeng ring linggih aji. Wénten pinunas sujati. Samalika indik sapangrauh titiang ngrauh tangkil majeng ring linggih aji, majanten wénten sané kalintang mabuat pisan jaga tunas lungsur titiang aji. Mangdin Ratu manugrahi. Yén amunika kalintang mabuat pisan pakayunan titiang mapinunas majeng ring Palungguh Aji. Dumadak-dumadik sangkaning parama ledang Palungguh Aji mapasuéca ring pasikian titiang. Titiang jagi Mangdana Palungguh Aji ngawikanin indik pangrauh titiang rahina sané mangkin, titiang kalintang sarat, jaga nunas arin titiang, jaga tadah titiang arin titiang aji. Yén kamanah antuk titiang, Palungguh Aji sampun pastika tatas uning, titiang madrebé semeton, titiang madrebé ari, Wantahipun Hyang Kumara nika sané jaga tunas titiang, Aji. Duaning purun mamatehi. Napiké sané mawinan sarat manah titiang jaga nadah ipun Hyang Kumara? Maka duaning ipun bes kalintang langgah pisan, purun matehin pasikian titiang. Mas ipun Nu janten Aji kantun-kantun éling, rinapkalaning ipun Hyang Kumara mijil ka mercapada, dados jeg purun pisan matehin pasikian titiang, mas titiang pateh sakadi ipun. Yéning kaapa dados pinunas titiang Aji, ngiring Aji mapikayun-kayun. Napiké sané mawinan Ida Hyang Kumara dados sahasa pisan purun matehin pawetuan titiang? Risada kalemas uku wayangé puniki, Aji.